Good morning, guys. Ecche degemme olode hostel life. Mui ekkene Buddho mane lega sigine ajilot agong. Te hostelot agong. Hostelot olode hana thikke hoito. Te hintu lega porede ekkena aram, karon hissu mane side sutta no thai. Hintu hana ekkena hoito de aide. Te mo hostelo room olode gurinei toyong. Dok dangor noi hostelo room-o. Em bade ai hostelo room-o. Sedok sigon o noi, sedok dangor o noi, jo jo bacche age. Te ingurinei poja tobar tara wardrobe provide goron. Te ingurinei table diyen don, te saibar ekkan don. Indi view bo aram se dege. Jo aram age hostelan. Hintu hana ekka dol nei de ai bana. Baredi sen henekke mui tomare degangoi. Ibe olode enekke olode room-o. Te bhat hebede olode indi toledi, ye, amile jul, hissu nuno nei. Iben olode del, ibe olode alu. Ei iben he thana ai. Ar hi guribo hado pore. Iben mo room-o. Indi ei Mongol Joy. Photo sabar. Indi Sanjoy, Sanjoy Tongchongya. Ibe olode udo juri hulle. बहुत अच्छा बंदा है ये, लेकिन बहुत गेम्स खेलता है ये। Uguredi pendulum rodede jaga age, degangoi. Ibet pendulum rod di pare aramse. View bo jo aram age. Gorom dinot redot ole indi uguredi boi thele aram ode. Aro ekka gorom pole uguredi olo thebong di somajje undi. Ecche olode amar college noi. Ekkan hi holiday age hijeni hobor no pang. Jai hok, exam o hai ecche. Ecche dinnobo lega pora puribo. Ta somajje lok, ecche song more support goccho. Mo channel o subscribe guri do hinette. Tomar ugure huji. Te sob somoi tumi mor video gun bacche thago. Hintu mui video upload guri no tharong, karon mile ekkena mor lega pora pore, exam o hai ecche, senotte jokke tharong sokkene video upload gurim. Te aja gorong tumi bekkune suge theba. Te aro samnedi amar Biju ejer. Amar do Biju nei, Biju lokke amar exam solibo. Te jai hok, jigune tumi Biju peleba, huji utsobe peleba. Te bojoro madat ek polla 3 din senekke gurinei amar Biju ejer. Senotte ei mullo somoyun hatte tumi utsob goro, karon sob somoi nekke dol somoi no pai. Senotte utsob gulleyo ekkan limit thai, limit o bahara no jeba, maramari nanakkan gom nei jinis no guribar chesta guriba de ai de. Bekkune gome dale Biju pelebatte advance gurinei happy Biju. Bye bye.